Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kuentas. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Apay a binay-am nga in-withdraw daydiay a tao ti dakkel a gatad ti kompaniatayo? Innalana laeng ti share-na iti kompania, Papa. Adda idin ti inispalkona a dakkel a gatad, isu nga awanen ti share-na iti kompania. Diyo met ngamin imbaga, Papa. Kinitam pay koma nga immuna dagiti records, sakbay nga immannugotka nga inruarna ti share-na. Dimo ammo nga aramaten ti utekmo. Sorry, Papa. Diak ammo a kasta. Lalaka ti mangibaga iti sorry. Oh, dakkel a gatad ti pukaw ti kompania. Babawikon a nangipa-manage kenka ti kompania. Ikkannak koma pay ti maysa a gundaway, Papa. Patarayem latta ti lugan. Komporme ti pangiturongam. Ha? Boss, sadino koma ngay ti papananta? Patarayem lattan. Komporme ti maturongta. Kayatko nga iliwliwag ti madi a napasamak iti kompania nga impiar ni Papa kaniak. Agturongta ngarud iti igid ti baybay, boss. Bareng agkalma ti panunotyo no makitayo ti nalawa a taaw. Sige. Basta patarayem lattan ti lugan. Uray adayo ti madanonta. Wen, boss. Ibagayo lattan no agsublitayon. Sayang laeng ti gasolina no kastoy. Basta masair ti riknana, agpataray iti lugan nga awan met masnop a papananna. Insan, nakalidlidayka manen a naggapu idiay pagadalanyo. Apay kadi manen? Pinagungtannak manen diay maestrami. Ta awan kano ti impasko a project-ko. Manipud awan da tatang ken nanang gapu iti daydiay nga aksidente, kastoyen ti mapaspasamak kaniak. Awan aramatek idiay pagadalan. Ladingitek no dika matulongan a. Ta tultulongak met ngamin dagiti kakabsatko nga agad-adal. Ammom met, maysaak laeng met a serbidora iti restaurant. Maawatanka. Dakkel a yamanek. Ta pinalubosanda kadagiti dadakkelmo a makipagyan kaniak ditoy bassit a balaymi ditoy igid ti siudad. Wen a, tapno adda kaduam. Ken as-asideg a pagnaek a mapan idiay ayan ti trabahok. Immay kadi ni Salud ditoy, manang? Immay itay, sir. Nakitak a nagsaoda ken ni papayo. Idi kuan, pimmanaw met laeng. Ania man ngatan ti nagsaritaanda ken ni Papa? Kasla dinamagna no napanam, ket imbaga ni sir a dina ammo. Pimmanaw ni Madam Salud a nakamisuot. No apay a kanayon nga umay ditoy daydiay a tao? Kanayon nga umay a, ta isu ket ngarud ti intulagda nga agbalin nga asawayo, sir. Pagayatan laeng ni Papa nga ipaasawada kaniak diay anak ti gayyemna. Mayat met daydiay a Salud. No kasta, saanyo nga ay-ayaten ni Madam Salud, sir? Ni Papa ti mangayat kenkuana, manang. Agkasapulanda iti paradalus iti sanga ti restaurant a pagtrabtrabahuak. Saan kadi a ti pagtrabtrabahuam a restaurant ket sanga met laeng ti hotel iti ngato ti restaurant, insan? Wen, insan. Maymaysa a tao ti akinkukua iti restaurant ken hotel. Restaurant iti basement. Idinto ta hotel met iti ngato. Adda pay diskuan iti sabali manen a paset ti basement. Siak sa laengen ti iserrekmo a paradalus iti restaurant. Kasano ngay ti panagadalmo? Mababainak no adda ipapaaramidda a project. Saanko a maaramid ta awan kuartak. Agtrabahoak laengen. Di, inka ngarud agpa-interview. Masapul ngamin nga adda pay interview-na. Paradalus laeng, adda pay interview-na. Adda maakay a selebrasion idiay kabarbaro a pasdek ni kumpare nga ama ni Salud. Masapul nga addata idiay no rabii, Jeffrey. Masapul kadi pay nga umayak, Papa? Ket addakayo metten? Ne, masapul a nga addaka idiay. Ipakitam ken ni kumpare a napudnoka iti anakda a ni Salud. Awan kadi ti karbengak a mangpili no asino ti agbalin a katakunaynayko iti biag, Papa? Ania pay laeng ti sapulem? Adda mabalin da Salud. Gayyemko pay ti amana. Aggayyemkayo latta met a iti amana, nga uray saankami nga agkatuloyan iti anakna, Papa. Dinak ibabain, sika, Jeffrey. Apay ngarud a pinalubosam a natnaturog ni Salud iti kuartom iti kallabes? Hello, Salud. Sika met gayam dayta. Ay, kumustakan? Nabayag a dita nagkita. Imisemka, ngem madlawko a mapilpilitanka nga umisem, amiga. Nagsennaayka pay. Oh, apay kadi? Ni ngamin Jeffrey a fiancé, madlawko a lumamlammiisen kaniak. Diay kadi nataer nga agtawid iti maysa a kompania ditoy lugartayo? Wen ngarud, no mapanak idiay mansionda, ibagada nga awan kano. Diak ammo no pappapananna. Apay a dimo awagan nga umuna, sakbay a mapanka idiay mansionda? Wen nga agpayso. Ngem adda dagiti panawen nga awagak, ket madlawko a saan a magagaran a makisarita kaniak. Sofia, kumusta ngay ti interview? Mangrugiak kano inton Lunes, insan. Nasayaat ngarud no kasta. Addanton trabahom. Wen ngarud, insan. Kamaudiananna, agtrabahoak met laengen. Selebraranta ngarud ti kaaddan ti trabahom, insan. Inta man met padasen ti agpalpaliwa idiay disco iti asideg ti pagtrabtrabahoak. Diak pay napnapan iti disco house, insan. Sa maysa, awan kuartak. Di siak ti taya. Ita laeng met a padasenta ti sumrek iti disco house. Ania ngata ti itsurana ti disco house? Isu ngarud a mapanta tapno makitata no ania ti itsura ti kunada a disco house. Kastoy gayam ti disco house. Adda agsalsala, ken adda pay agin-inum. Wen ngarud. Inta agtugaw idiay suli. Awan unay ti tao idiay. Adda bassit a lamiseta idiay. Idiay ti papananta. Mayat nga agpayso idiay, ta awan unay ti tao. Adayo pay ditoy pagsasalaanda. Ania met daytoy nangawisam kaniak, insan? Enjoyanta lattan ti agdengngeg iti music ken agbuya kadagiti agsala. Kastoy gayam ditoy. Oh, kitaem, oh. Mapanda mangala iti drinksda idiay pannakabar ditoy. Innak man met mangala iti ladies drink, ta padasenta ti uminum. Uray bassit laeng. No dakayo ti agkagasat ken ni Jeffrey, suertem. Nataer la ngaruden, baknang pay. Diak ipalubos a mapaayak kenkuana. Ay-ayatek ni Jeffrey. Rumbeng laeng. Ikagumaam a dakayo a dua ti agkatuloyan. Tulongannak man no kasano a matagikuak ni Jeffrey. Saanka nga agdanag, amiga. Adu ti pamuspusan. Tapno matagikua ken agballigika ken ni Jeffrey. Agyamanak unay kenka, amiga. Isu nga ita pay laeng, ag-blowout kan, ta kukuamto laeng ni Jeffrey. Sofia! Apayen? Kasla maulawka metten? Diak man ammo. Nagsakit ti ulok. Kayatko ti agidda. Innak ibaga iti maysa nga am-ammok a trabahador dita hotel, ta ituloddaka iti maysa a kuarto. Ala man ngarud, nagdagsen a talaga ti panagriknak iti ulok. Maulawak a talaga. Nagdagsen dagiti sakak. Ay, sus. Agrikos ti panagkitak. Ania kadi diay ininumta? Ay, diak ammo. Mabiit laeng ngarud, a. Urayennakami ditoy. Apay a kastoy? Kasla diak makatakder. Adda ngata nailaok iti ininumko? Mapanta man pay ti maysa a disco pub. Kayatko ti manglipat. Diak pay kayat ti agawid. Dakayo ti makaammo, boss. Apagiso. Dandanita iti maysa a diskoan. Nabayag a diak napnapan iti disco house. Inta bassit uminum. Ngem, amangan no diakto makamaneho no makainumak, boss. Mabalinta met ti maturog iti hotel. Adda met hotel iti papananta a disco house. Ala, inta ketdin. Ibatim ti lugan iti parking lot. Wen, boss. Mangsenyaska iti umay mangyeg iti drinks. Ta ipanna idiay pang-VIP a table. Areglado, boss. Urayennak laengen idiay. Sige. Umunaakon idiay. Sumarunoka. Apaman a maibagam ti drinksta, ha? Iyegda idiay VIP table. Areglado, boss. Adda nagpintas a babai idiay suli. Kasla madi ti riknana. Apay nga agmaymaysa? Boss, sabali ti panangmingmingyo iti daydiay a babai, a. Napintas, saan kadi? Ne, adda babai ken lalaki nga immasideg kenkuana. Ket tinulonganda nga inruar. Mabiit laeng, boss. Rummuarak pay biit. Ti kadi babai ti sinurot ni Goryo? Apay ngata? Insan, ditoy a kuarto ti pagturogam, ha? Sumarunokanto inton bigat nga agawid. Panawannak kadi ditoy hotel? Kua ngamin, insan. Malagipko a saanko nga inkandado ti balay idi adda sinublik. Ay, amangan no adda sumrek nga agtatakaw. Delikado. Sige ngarud. Diak talaga kabaelan. Diak koma kayat ti maturog ditoy hotel. O sige, pasensiakan ta panawanka a talaga. Apaman a makaunegka, i-lock-mo dita uneg, ha? Ta agawidak metten. Sige, insan. Ket agyamanak. Naggapuam kadi? Apay a rimmuarka? Sinurotmon sa met ti napintas a babai. Ubing pay daydiay. Boss, napintas daydiay a babai, saan kadi? Wen ngarud, inyawiddan sa met, ta kasla madi ti riknana. Kua, boss. Impanda iti kaasitgan a kuarto daytoy a hotel. Kasta kadi? Ania ngata ti nagan ti napintas a babai? Ha? Kayatmo kadi a maam-ammo, boss? Dumtengto dayta a gundaway. Loko. Kasano koma? Ala, uminumta ketdin. Ita man pay nga ibagana a napintas kano daydiay a babai. Diak pay nangngeg nga imbagana a napintas ni Ma'am Salud. Sabagay, agpayso met ngamin. Saan a napintas ni Ma'am Salud. Adda ngata inlaokda iti ininumko. Sabalin sa met ti intedda kaniak. Makaturturogakon. Permi a bartekyo, boss. Innak agpa-reserve iti kuarto a pagturoganyo. Makaammoka. Diak sa metten ammo ti laud ken daya. Alaem man ketdi ti walletko. Ta inka ngarud agpa-reserve. Sige, boss. Panawankayo pay. Katulagko man ketdi diay lalaki a nakitak a nangtulong iti daydiay a babai. Idiay met a kuarto ti pangipanak ken ni boss. Ikkak iti kuarta daydiay a tao. Nalaka laengto nga irasonan ta agpadada a nabartek. Ala, boss, umunegkayon iti kuarto. Dita a kuarto ti pagturoganyo. Ket mapanak met iti sabali a kuarto. Sige. Ngem masapa ta rummuarenton bigat. Importante ti aramidek. Ha? Ngem, boss, masapakayo ngata inton bigat? Apay koma saan? Ha? Apay a sabali ti rungiitmo, ha? Makita no masapakayo, boss. Kaano pay a naladawak iti trabahok? Nangruna no adda importante nga aramidek. Sabagay. Wen met ketdi, boss. Nagloko, naggurio. Isu met la gayam nga agrungrungiit. Ta adda met gayam babai a pinaunanan iti kuarto. Nakaidda a nakatallikod. Nakaturog sa met. Indebbek ti silaw. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kuentas. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, napan iti diskuan da Sofia ken Estela. Nabartek ngarud ni Sofia, isu nga impan ti kasinsinna iti kuarto ti hotel. Iti dayta met la a kanito, impan ni Goryo ni Jeffrey iti kuarto nga ayan ni Sofia. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kuentas. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagloko na Goryo. Isu met la gayam nga agrungrungiit. Ta adda gayam babai a pinaunanan iti kuarto. Nakaidda a nakatallikod. Nakaturog sa met. Idebbek ti silaw. Ita, agiddaak iti abay ti babai. Nakaturog sa met. Saan nga agkutkuti. Uy! Nasapakayo man gayam a rimmuar iti kuarto, boss. Lokoka talaga. Adda met babai idiay uneg. Ngem masdaawak, ta apay a kasla dina ammo ti mapaspasamak. Kasla pinaturogda. Ania ngay ti napasamak, boss? Ammom a nabartekak. Saan a rumbeng koma ti napasamak. Ha? Boss, nakitam kadi ti rupana? Daydiay a babai, tay nakitata idi rabii a nabartek. Ha? Lokoka talaga. Nakonsensiaak idi nakariingak. Isu a nangiparabawak iti medio dakkel a gatad iti lamisaan, sakbay a rimmuarak. Nakitanaka, boss? Dinardarasko ti rimmuar. Nakaturog pay itay. Intan, ta diay appointment-ko. Amangan no maladawak. Tagtagainepko kadi ti napasamak. Kasla adda met kaduak a lalaki idi rabii. Adda inaramidna kaniak. Ngem diak met kabaelan a labanan, ta nakapsut ti riknak. Apay ngata a kasdiay? Darasek ti mapan iti banio, ta agdigosak, sakbay nga agawidak. Adda la ketdi madi a napasamak kaniak. Darasek ti agdigos, ta pumanawak ditoy, ta amangan no agsubli ti lalaki. Adda balitok a kuentas iti katre. Adda nakaukit a nagan. Kitaek man. J. Javier. Kaawatan a J. Javier ti nagan ti nakikaidda kaniak idi rabii. Adda pay kuarta nga imbatina iti lamiseta. Kayat kadi a sawen daytoy a binayadanna ti inaramidna kaniak? Baknang siguro ti lalaki, ta medyo dakkel ti imbatina a gatad. Awan ni Jeffrey. Napananna kadi? Nakitak met a nasapa a rimmuar, sir. Kasla immay laeng nagdigos ken nagsukat sa pimmanaw. Napananna ngata idi rabii? Ha? Kua, sir. Saan ngata nga idiay ayan ni Ma'am Salud? Ha? Ay, nasayaat met no napan idiay. Amangan no umay manen agdamag ditoy no ayan ni Jeffrey. Kasano no saan a kayat ni Sir Jeffrey ni Ma'am Salud, sir? Apay koma a dina kayat? Ania pay la ti sapulenna? Babai a mamirmiraot, kasta kadi? Insan, apay a kasta ti langam? Nagsangsangitka kadi? Adda napuotak a lalaki a nakikaidda kaniak, ngem awan naaramidak. Ta apay a diak malabanan? Nakapsut ti riknak. Jesus, Apo. Dimo kadi nairupaan? Saan, ta naiddep ti silaw. Basta ammok nga adda madi a napasamak kaniak. Kasano ngay a maammuan no asino ti nasao a lalaki? Adda nabati iti katre a kuentas. Balitok sa met daytoy. Kitaek man. Adtoy, adda nakaukit a nagan. J. Javier. Kumustan ti relasionyo iti fiancém? Ay, kasdi latta, amiga. Nalamiis latta. Isurom man ti kunam a pamuspusan tapno ikallaysanakon. Kastoy ti aramidem. Mapanka idiay mansionda. Agyanka idiay. Agingga a sumangpet. Kayatmo a sawen? Saanak a pumanaw idiay no awan pay ni Jeffrey? Correct. Kasano a matagikuam no pumanawka met idiay nga awan ni Jeffrey? Mayat sa nga agpayso. No ngamin awan ni Jeff idiay mansion, pumanawak met a dagus. Tapno maammuam no adda sabali a babai a ka-chat-na, libasem nga i-sync ti cellphone-na iti cellphone-mo. Sync? Kasano? Isuroka no dimo pay ammo. No adda ag-chat kenkuana, ma-receive-mo met. Aramatem ti Telegram iti cellphone-yo a dua. Adda kadi ti mansion? Adda kadi ibagam wenno masapulmo? Mailiwak laeng met. Maturogak ditoy mansion. Ania nga oras a simmangpetka? Maysa nga orasen ti napalabas. Kunak ngarud no saankan a sumangpet. Awan meeting wenno appointment-ko ita. Kasta kadi? Husto ngarud ti umayko, ta free ka ita. Nakitam kadi no adda ditoy mansion ni Papa? Diak met nakita. Dagiti laeng katulong ti nakitak. Sige, umunaakon iti kuartom. Ta ag-shower-ak pay. Napanen ni Ma'am Salud idiay kuartoyo, sir. Saanak koma pay a sumrek idiay. Ngem, adda idiay ti cellphone ken laptop-ko, manang. Ammok a saanmo a kayat ni Ma'am Salud. Ngem, kasano, ket adda met ti napasamak kadakayo, sir? Diak ammo. Diak mabalin a salungasingen ni Papa. Amin nga ibagana ket linteg ditoy mansion. Kastakayo kadi a babaknang, sir? No ania ti ibaga ti ama ket isu ti masurot, uray maipapan ken ayat? No siak ti adda putotna, itedko kenkuana ti wayawaya nga agpili iti ayatenna, manang. Dayta ti maiparbeng, sir. Saan koma a diktaran ti anak no maipapan ken ayat. O ania, Nai-sync mo kadin ti cellphone mo iti cellphone ni Jeffrey? Wen, ngem awan met ti makitak nga ag-chat kenkuana. No awan makitam, kaawatanna nga awan ngarud ti sabali a babai iti biagna. Apay ngarud a natamnay kaniak? No saan nga epektibo ti imbagak nga aramidem, sabali ngarud a wagas ti aramidem. Ania kadi manen ti aramidek, amiga? Adda manen ammok a pamuspusan, amiga. Masiguradok a mayat daytoy nga ibagak kenka. Ala, ibagam ngaruden, ta aramidek met a dagus. Ay, insan, balitok sa met daytoy a kuintas. Nangina siguro daytoy. Amangan no nagan ti lalaki dayta. Idulinko daytoy a kuentas. Amangan no addanto mangsapul iti daytoy. No asino man ti mangsapul iti dayta a kuentas, kaawatanna nga isu ti nakikaidda kenka idi rabii. Ha? Wen nga agpayso. Manipud ita, saanakon nga aginum iti nasanger, ta isu ti nakaisagmakak. Ay, insan, pakawanennak a. Diak ammo a kasta ti mapagtengmo. Saanmo met a basol ti napasamak, insan. Daksanggasatak la siguro. Diak met mabalin ti agdarum, ta awan met aramatek. Idulinmo ti imbatina a kuarta a kunam para iti masakbayam. Ita ti umuna nga aldaw ti panagtrabahom, saan kadi? Wen, insan, agurnongak iti kuartak. Ta diak la ammo no agbayag daytoy a trabahok. Siak, nabayagakon nga agtrabtrabaho. Ngem awan pay urnongko. Ta mapmapan met amin kadagiti kakabsatko. Saan a bale. Ta inton kasapulam ti tulong, ket tulongannakanto met, insan. Sapay koma, insan. Ay, ipapaayko amin kadakuada ti sapulko. Nalabit, didakanto met imutan no sikanto met ti agkasapulan. Sapay koma a, insan. O sige, inta ngarud agtrabahon. Tapno saanta a maladaw. Boss, apay kadi a madlawko nga adda gundaway a kasla nauneg ti pampanunotenyo? No dadduma, malaglagipko ti babai iti disco house. Ah! Nakayawankayo kadi kenkuana, boss? Makitak ngata pay daydiay a babai. Kasano ngata? Amangan no agsubli manen idiay disco house, boss. Padasenta man ti mapanto manen idiay. Ngem ti pagsiddaawak, ubing nga adda idiay. Ken apay a di man la nagkitakit idi adda inaramidko kenkuana? Kinasaoyo kadi, boss? Kinasaok, ngem saan a sumungsungbat. Kasla awan mangmangngegna. Diak maawatan. Kasla nakapsut unay. Gapu ta nabartekak, diak nakasao iti husto. Makonkonsensiaak pay ketdin. Oh, apay a maikulkulengka? Adda kadi parikut iti trabaho? Ay, diak man ammo. Iti panaglabas ti aldaw, ket kasla aglaladutak. Kasla diak kayat ti aggunay. Adda kadi sakitmo? Apay ngay a kasta ti mariknam? Diak ngarud maawatan, insan. Saan ngata a gapu ta kanayonko a malagip ti napasamak kaniak idiay hotel? Ay, insan, nagbinulanka kadi manipud iti daydiay a rabii? Ha? Saan ngata nga agdadagsenak? Ay, adda posibilidadna a kasta, insan. Ania? Agsikogak kadi nga awan asawak? Saan pay koma. Kasanokaminto nga agina? Awan kadi latta makitam nga ag-chat ken ni Jeffrey? Awan, ngem agtultuloy a nalamiis kaniak. Kasla mapilpilitan laeng. Madi ngarud dayta. Amangan ketdi no saan a matuloy ti kallaysayo, amiga. Saan a mabalin. Para kaniak laeng ni Jeffrey. Ngem, kunam met a nalamiis kenka. Ania ti aramidek tapno mapilitan a mangikallaysa kaniak? Iti kastoy nga isingasingko kenka, masiguradok a mayaten a mangikallaysa kenka. Ibagam ngarud a dagus, amiga. Ay, bayagmon aya a mangibaga ket magagaranakon a paikallaysa ken ni Jeffrey? Lainuam nga umuna, sakbay nga ibagam a masikogka. Itayta pay laeng ditoy. Ngem, dita met makita ti nasao a babai. Kua, boss. Agpagnapagnaak iti suli. Ta amangan no makitak daydiay a babai. Alaman ngarud. Sampay idi, mapanak agsala idiay dancing floor. Tapno makitak ti aglawlaw no adda ti nakatugaw iti igid. Namin-anotan nga immay ditoy. Ngem awan latta met. Makitatanto met laeng daydiay a balasang, boss. Nailet ti lubong a kunada. Mamatika met a nailet ti lubong? Ket no naglawa? Kua, boss. Saanta kadi pay nga agawid? Awan met ti sapsapulenta ditoy. Ania? Ibagak a masikogak, amiga? Dayta ti ultimo a pamuspusan. Ibagam nga imetmo ti agbalin nga anakyo. Mayatsa nga agpayso. Ngem kasano no maduktalanna a saanak gayam a masikog? Nalaka laeng nga irasonan dayta. Di, kalpasan ti kallaysayo. Oh, di ibagam a naregreg. Mayat ti imbagam, amiga. Magustuak. Imposible a dinak pay la ikallaysa no maammoanna a masikogak kampay idi. Dayta ti inaramidko ken ni lakayko. Isu nga inkallaysanak a dagus. Dayta met ngarud ti aramidek tapno matagikuak ni Jeffrey Javier. Imbag ta simmangpetka, Jeff. Adda napateg nga ipadamagko kenka. Masiguradok a maragsakanka. Ania kadi ti ipadamagmo? Pakaragsakak ngata? Masiguradok nga uray ni Papam ket maragsakan met no maammoanna ti ipadamagko a kunak, Jeff. Ibagam ngaruden, ta adda importante a papanak ita. Papanam kadi manen ket malemen. Nakakompromisoak iti maysa a transaksion ti negosio. Kasta kadi? Kayatko nga ibaga a maysakan nga ama. Ania? Ulitem man ti imbagam. Ania ti kayatmo a sawen? Agdadagsenak, Jeff. Umuna a bunga ti ayan-ayatta daytoy imetko. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kuentas. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, maladingitan unay ni Sofia idi nariknana nga adda madi a napasamak kenkuana. Nakitana ti nabati ni Jeffrey a balitok a kuentas nga adda nakaukit a nagan a Jay Javier. Atapenna ngarud a daytoy ti nakikaidda kenkuana. Iti sabali a bangir, inkagumaan ni Salud nga ikallaysa koma ni Jeffrey, isu a nagpammarang a masikog. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kuentas. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania? Ulitem man ti imbagam? Ania ti kayatmo a sawen? Agdadagsenak, Jeff. Umuna a bunga ti ayan-ayatta daytoy imetko. Pudno kadi ti ibagbagam? Pudno la unay. Maysakan nga ama, idinto ta maysaak metten nga ina. Kasla diak mamati iti ibagbagam. Apay koma a saanka a mamati? Masapul nga agkallaysatan sakbay a dumakkel ti tianko. Pagsaritaantanto dayta. Amangan no umuna ti tao a katransaksionko iti pagkitaanmi a restaurant. Manang, dimo kadi nakita ti inregalo kaniak daydi mama a balitok a kuintas? Ita la nga nadlawko nga awan. Ah? Balitok a kuintas? Saan kadi a kanayon nga adda iti tengngedyo daydiay a kuintas, sir? Idi nadlawko nga awan, naliplipatak a dinamag. Awan kadi ti nakitkitam? Awan met, sir. Ay sus, sapay nabalor daydiay, saan kadi? Impaaramid pay la ni Mama daydiay iti sabali a pagilian. Adda pay naganko idiay a nakaukit. Amangan no naidissoyo laeng, sir. Bay-anyo. Padasekto manen a kitaen idiay kuartoyo, sir. Mariribukanak, Goryo. Kuna ni Salud a masikog kano. Mariribukan, kunam, boss. Saan kadi a rumbeng a maragsakankayo? Diak maawatan ti bagik. Saan a ragsak ti mariknak, no di ket panagduadua. Huh. Agduaduakayo? No dakayo ti ama? Kasta kadi, boss? Diak ngarud maawatan. Kasla man diak kayat nga agsikog ni Salud. Saanyo a kayat nga agsikog. Nga kinayatyo met ti nakikaidda kenkuana, boss. Dimo koma nayonan ti pannakariribukko. No mabalin la koma nga ibabawi ti amin. Ania koma ngay ti ibabawiyo, boss? Ti panagsikogna, kasta kadi? Saankayo kadi a magagaran ta addanto anakyo? Apay, makuna kadi a dakesak? Ta apay a saanak a magagaran a maaddaan iti anak ken ni Salud? Apay kadi nga inayabannak, ma'am? Diak kayat ti kurtina ditoy salas ken iti kuarto ni Jeff. Sukatam amin ida. Naglidem ti marisna. Ket no kasuksukatko laeng idi kalman, ma'am? Ti kunak, sukatam. Saanko a dinamag no kaano ti naudi a panangsukatmo. Ah? Kua, ma'am, dayta met ngamin ti kayat ni Sir a maris ti kurtina. Dinamagko kadi no ania a maris ti kayatna? Basta sukatam, awanen ti adu pay a sao. Ania kadi a maris ti kayatyo nga isukatko, ma'am? Diay sabong-sabongan ti kayatko. Diay kanayon a nalawag ti aglawlaw. Kayat ngata ni Sir dayta a maris? Amangan met no dina kayat ta saan a naesem iti sabong-sabongan, ma'am. Insan, gumatangta man iti pregnancy test. Ta kitaenta man, amangan no agdadagsenka nga agpayso. Dimo met ngamin kayat ti mapan agpakita iti doktor. Kasano a mapanak agpakita iti doktor no masikogak ket awan met asawak? Ngem dagita sintomas a marikriknam, ket isu ti madamdamagko a marikna ti maysa nga aginaw. Unay la ketdin ti kinnadaksanggasatko. Balasangak, ngem kastoy ti napasamak kaniak. Ay, adda basolko, insan. No apay met nga inawiska iti daydi a rabii. Ay, pagmadianna ti mapan kadagiti night spots a kunada. Agdadagsenak ngata nga agpayso. Sapay koma ta saan. Nagsaritaanyo kadin ken ni Jeffrey ti maipapan iti kallaysayo? Pagsaritaanminto kano, Tito. No mabalin koma ket iti kabiitan a panawen, saanmi koman nga ibaybayag pay. Rumbeng koma a pagsaritaanyon tapno malpasen. Dayta koma ngarud ti ibagak kenkuana. Ngem adda kano transaksionna iti negosio, Tito. Isu kano pay ti umuna nga asikasuenna. Kasta kadi? Sabagay, kasapulan a dina baybay-an dagiti kakadua iti negosio. Narigaten no mabaybay-anna. Saan kadi a mabalin a dakayo ti mangibaga kenkuana nga agkallaysakamin, Tito? Tungpalannakayo met siguro. Siak ti nagdesision nga asawaennaka. Ngem isu met ti agdesision no kaano ti kallaysayo. Dayta ti kiniddawna. Kasta ti nagtulaganyo, Tito? O ania, insan, nakagatangka kadin iti pregnancy test? Wen, insan. Ngem kasla awan kiredko a mangkita no agdadagsenak. Ngem masapul a maammoanta tapno ammom ti saganaam. Ania't serbina no dimo met usaren dayta? Kasano ngata no masikogak nga agpayso? Di, aklonem ti kasta a pasamak, insan. Saan a bale, ta adda met diay imbati ti lalaki a kuartam. Kapilitan nga isu ti aramatek no kas pangarigan aganakak. Diakon makatrabaho, ta addanton aw-awirko. Ay, ket wen a. Saan a bale, insan. Addaak latta iti likudam. Oh, amiga! Hello! Inaramidmo kadin ti imbagak? Wen, amiga. Ngem pimmanaw, ta adda kano napateg nga asikasuenna maipapan iti negosioda. Urayem a sumangpet, ta kidawem ti panagkallaysayo. Talaga nga urayek. Pinasukatak pay amin a kurtina ditoy tapno suerte a kas iti imbagam. Sabagay, diay kano nasuerte a Maris ti piliem? Tapno mayatto ti banag ti panagsaritayo. Isu ngarud a pinasukatak dagiti kurtina. Amangan no pudno ti imbagam a nasuerte no naraniag ti Maris ti aglawlaw. Wen a, ta kunada a no kano nalidem ti Maris ti aglawlaw, nalidem met ti pagbanagan ti saritaan. Mangnamnamaak nga iti mabiit ket agkallaysakamin, amiga. Uray siak, amiga, mangnamnamaak met. Masikogak nga agpayso, insan. Nagbunga ti inaramidda kaniak. Ay, ngem, dikan agladingit, insan. Ita laeng dayta a liday. Ngem inton dakkelton ti anakmo, isunto ti kadkaduam. Sabagay, aywanakto a nalaing tapno dumakkelto a nasayaat nga ubing ti anakko. Kaasika met, insan. Ubingka pay nga agbalin nga ina. Dayta ti pagladingitak, insan. Awanto ti kaduak a mangisakad iti anakko. Isu nga ita pay laeng, urnongem ti sapulmo tapno dikanto unay marigatan. Sapay koma ta dinak baybay-an ti Apo. Wen, insan. Ket agkiddawak manen iti pammakawanmo. No saan a gapu kaniak, saan koma a kasta ti nagbanagam. Nasayaat ta addakan, Jeffrey. Pagsaritaanyon ti petsa ti panagkasaryo ken ni Salud. Saan pay nga ita, Papa. Adda ngamin nagtulaganmi iti partnerko iti negosio a mangibangonkami iti sabali nga isla. Mayat dayta a planoyo. Nabayag idin a plano dayta. Dakayo itan ti mangituloy. Masiguradok a naballigi dayta a plano, Papa. Rugianmi a dagus. Idiay Visayas kano ti pangipatakderanmi. Mayat idiay, ta adayo pay ti kakompetision. Isu ngarud nga isu pay ti intunarenmi, Papa. Makauray dayta kallaysa. Kitaem man a naimbag dita kotse no adda ti kuentasko a balitok. Kaano pay nga awan, boss? Diak napuotan no kaano. Ta idi agbalawak, awan metten. Ania? Ngem, namin-adun a lininisak ti kotse, boss. Ngem awan ti nakitak. Mapanak kadagiti pawnshop. Agdamagak no adda naglako iti kasdiay a kuentas. Adda met nakaukit a naganko idiay. Ket ania ti aramidenyo no masarakanyo, boss? Gatangek, uray mano. Pakalaglagipak daydiay iti daydi mama. Impaaramidna daydiay iti sabali a pagilian. Oh, apay nga inruarmo dayta a kuentas? Adda kadi planom a mangilako iti dayta? Saankonto nga ilako daytoy, insan. Daytoy laeng ti maipakitak iti anakko no agdamag maipapan iti amana. Nangina siguro dayta a kuentas. Nagpintas ken dakkel. Nabaked pay. Saan a kas karina a mapugsat. No kasano a nabati ti akinkukua? Gapu ngata ta nabartek ket inikkatna, ngem dinanna ibulsa. Nalabit. Ibulsana koma siguro, ngem gapu iti bartekna, dina naaramid dayta. Saan ngata a nagsubli idiay hotel a nangsapul iti daytoy a kuentas? Mabalin a kasta, ta saan met a sinsinan dayta a kuentas. Awan met diay kuentas, sir. Binirokko amin a suli dita kuartoyo, ngem awan met. Sadino ngata ti nakaidissuak iti daydiay a kuentas? Saan ngata nga idiay opisinayo, sir? Masayanganak la unay iti daydiay. Daydiay ti kanginaan nga insagut ni Mama. Inwagsakko pay idi ti abbong ti katre ken inikkatko ti supot ti punganyo. Ngem awan met ti nakitak, sir. Sayang daydiay. Makitak pay ngata? Awan met kano kadagiti pawnshop a napanak. Ania kadi ti ibagbaga ti katulong a napukawmo? Ken kasano a naikkat dita tengngedmo? Diak ngarud ammo no kasano. Basta idi agbalawak, awanen iti tengngedko. Awan matandaanak a nakaibatiak. Saan ngata a babai met ti nakaala? Amangan no adda met sabali a babai iti biagmo. Babai, kunam? Kasano koma? Negosio ti pakakumikumak. Amangan met no adda babai a pagluklukuam. Babai a pagluklukuan? Awan babaik. Ayan ngarud ti kuentasmo? Adda kadi parikutyo, boss? Kuna ni Salud nga amangan no babai kano ti nangala iti kuentasko. Adda ngata posibilidadna, Goryo? Ha? Ania iti panagkunayo, boss? Adda kadi sabali a babai iti biagyo? Dakayo ti makasungbat iti dayta, boss. Idi imbaga ni Salud daydiay, nalagipko ti babai iti hotel. Amangan no adda inlaokda iti ininumna. Isu a saan a nagkitakit idi sagidenyo. Kasano koma nga isu, boss? Dayta ngarud ti pagsiddawak. Saanko a pulos nga inatap a babai ti nakaala. Adda napasamak kadakayo. Ngem, dimo pay ammo ti naganna? Apay ngamin nga iti ayanna a kuarto ti nangipanam kaniak idi? Wen a, gapu ta imbagam a napintas a babai. Siniputak no sadino ti nangipananda iti daydiay a babai. Ket idiay met ti nangipanak kenka. Ket, kaano kadi ti long table, amiga? Dayta ti pakasuronak. Aguray kano ta adda bangonenda a negosio. Isu ti pangpangronana. Umuna kadi ti negosio sakbay ti kallaysayo? Dayta ti imbagana. Kunak no dagdagen ti amana, Ngem ni kano Jeffrey ti mangdesision no kaano. Ay, kunak la ketdin no agkallaysakayon iti kanito a maammoanna nga addan anakyo. Ay, sabali met dayta a Jeffrey, ania? Kasano no dina mauray a dumakkel ti tianko? Daytan ti parikut. Masapul nga agpanunotta manen iti sabali a pamuspusan tapno makallawitmo daydiay a Jeffrey. Ita man pay a nabartekka a simmangpet, Mister Jeffrey Javier. Ania ti parikutmo? Kaano ti panangibagamon idi a masikogka? Apay a bassit pay laeng ta tianmo? Agpalawagka man. Kua, idi makumikomka iti negosiom, naregreg, ta nasakit ngamin ti nakemko a dinak pay la pakasaran. Ti numero uno a kagurak ket ti mangul-ulbod kaniak. Saanka nga inulbodan. Agpayso ti ibagbagak, Jeffrey. Insan, dakkelen ti tianmo. Saanka kadi a marigatan iti trabahom? Imbaga ni boss nga ag-leave-ak pay kano. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kuentas. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagduadua ni Jeffrey idi imbaga ni Salud nga agdadagsen daytoy. Ti negosio ti impangpangrunana, ngem ti imbaga ni Salud a panagkallaysada. Iti maysa nga aldaw, nadlaw ni Jeffrey nga awanen ti balitok a kuentasna. Ti la nangsapsapulanna ngem dina nasarakan. Iti sabali a bangir, dakkelen ti tian ni Sofia. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kuentas. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insan, dakkelen ti tianmo. Saanka kadi a marigatan iti trabahom? Imbaga ni boss nga ag-leave-ak pay kano. Rumbeng laeng nga ag-leave ka. Ta dandanika ket ngarud aganak. Ay, agbalinak nga ina. A diak man la ammo no asino ti amana. Ay na, insan. Lipatemon ti ama ti anakmo. Ti ketdi anakmo ti ikkam iti importansia. Ania pay ngay no di kasta, insan? Mapanak iti sabali a pagilian. Kuna ti kabsatmo a kaduaek a mangimanehar iti ibangonna a sanga ti kompania idiay. Kaanokayo kadi a mapan, Papa? Daytoyen a lawas. Sika ti makaammo ditoy. Dakami iti kabsatmo ti makaammo met iti negosio idiay. Ikarik a saanko a baybay-an ti intalekyo kaniak a negosio, Papa. Nasayaat. Awan met la ti sabali a mangtawid ditoy no saan a sika. Ti met kabsatmo ti mangtawid iti negosio idiay. Ikarik a parang-ayek ti negosio, Papa. Rumbeng laeng. No malugi, sika met laeng ti agrigat. Ania ti resulta ti ultrasound-mo, insan? Lalaki kano, insan. Panaganakto iti Josh. Josh Javier-to ngarud ti nagan ti anakmo. Saanko pay nga ipasurot ti Javier. Apelyidokto latta ti ipasurotko kenkuana. Sabagay, kuentas laeng met ti nakitam. Dimo sigurado no isu nga agpayso ti amana. Ngem, Apay nga adda ti nasao a kuentas iti katre a nagturogak ken nakikaiddaan ti lalaki kaniak? Wen ngarud a, uray koma no dinaka pinanawan a dika pay nakariing. Masapul a pagtulagantayon ti kallaysata, Jeff. No mabalin la koma nga agkallaysaka a siksika, aramidemon. Mabalin kadi met ti kasta? Saan kadi nga imbagak a di pay nalpas ti ipatpatakdermi a pasdek a pakaibangonan ti negosio? Ikarim ngarud nga inton malpas dayta a pasdek. Dependento iti pasamak. Agurayka laeng ta madanonto dayta. Apay aya a kanayonmo nga itantan? Gapu kadi ta naalamon ti kaykayatmo kaniak? Napanak kadi idiay balayyo a napan nangala iti ibagbagam? Sika ti immay ditoy balay a nangted. Pumanawak man laengen. Agsaritatanto inton limpio dayta utekmo. Pimmanawen ti saan a limpio ti utekna. Saanko man nga agsubsubli pay ditoy mansion. Apay kadi nga aglulua ni Ma'am Salud a rimmuar, sir? Bay-am laeng, manang. Dina ngamin ammo ti sasawenna. Saan a makaaw-awat. Baliktad ngamin ti mapaspasamak, sir. Saankayo a mapmapan idiay balayda. Ngem isu met ti um-umay ditoy. Dayta siguro ti nagsakitan ti nakemna itay. Ta dayta ti imbagak sakbay a pimmanaw. Amangan no nainsulto iti imbagayo, sir. Ladingitek no nainsulto. Ngem isu met ti pudno. Kanayonnan sa met nga irengreng ti panagkasaryo, sir. Pudno. Ngem saanko pay a masango. Adu pay dagiti kayatko nga aramiden. Arak dayta, saan a danum, amiga. Adu unay ti dagaymo. Nasakit ti nakemko iti imbaga ni Jeffrey, amiga. Ania kadi ti imbagana kenka? Imbagana ketdin a saan kano a napan idiay balay a nangala iti dayawko. Siak kano ti napan nangted kenkuana. Ania? Ket, ag-give up ka kadin kenkuana? Saan a mabalin. No kasapulan a balsek, balsek daydiay a Jeffrey no dinak pay la ikallaysa. Kasano koma ti panangbalesmo, amiga? Uray ania a pamuspusan. Aramidek, mabalesko laeng daydiay a lalaki. Boss, apay a makapungtot itay ni Madam Salud? Padungparanna kano ti lugan no diak pay kano ilisi iti driveway. Bay-am laeng. Dina ammo ti sasawen ken ar-aramidenna. Ay, malagipko man gayam, boss. Saan kadi a kunayo idi a masikog? Ulbod daydiay a babai. Isu ngarud a nasuronak kenkuana. Uray man saan nga agpakpakita. Ngem, amangan no masuron ni sir kadakayo, boss. Uray ta awanen ditoy. Napanen idiay abroad. Kasano ngay no agsubli? Mabayag pay nga agsubli. Ta adda sanga ti negosio nga imatonanda iti kabsatko idiay. Ay, wen gayam, boss. Apay ngata a diakon makitkita ti babai idiay disco house? Amangan no turista laeng daydiay a babai. Kayatko met a makita ken makasarita. Ngem diak metten makita. Nagsakit ti tianko, insan. Mabalin kadi a kaduaannak a mapan idiay ospital? Wen a, insan. Ayan kadi ti insaganam nga aruatenyo nga agina? Iti bagi ti sirup ti katre, insan. O sige, ta ala, ta mapantan. Innak mangala iti paglugananta nga agturong idiay ospital. Wen, insan. Nasakit a talagan ti tianko. Ikarigatam. Rummuartan, ta agurayka bassit dita kalsada. Ta innak mangibaga iti paglugananta. Agyamanak unay, insan. Imbag ta adda a kadkaduak ditoy balay. Ania ngata ti kayat a sawen ti tagtagainepko? Adda nangted kaniak iti nagpintas a kuneho ket naragsakanak a nangawat. Kuneho? An-anuenyo ngay ti kuneho, boss? Diak man ammo no apay a kasdiay ti natagtagainepko. No koma pudno a nagsikog ni Madam Salud, amangan no aganak kadagitoy a bulan. Kuneho ti natagtagainepko, saan ket nga ubing. Nangngegko ngamin. Ano kano makatagtagainep kano iti dingwen? Ubing kano ti kaipapananna. Kasano koma nga adda ubing? Kuna idi ni Salud a masikog, ngem di met dimmakkel ti tianna. Ulbod a babai. Naglungpo a lalaki ti anakmo, insan. Nagguapo, sika. Addan idiay nursery. Iyegda kano inton madamdama ditoy katrem. Imbag la ketdin ta nakapagpasngayakon nga awan dakes a napasamak kadakami nga agina. Kinaasiannaka ti Apo, ta nasingpetka a tao. Dina baybay-an ti asinoman nga agkamang kenkuana. Sapay la koma, ta uray agmaymaysaak a mangisakad kenkuana, nasayaatto latta ti masakbayanmi nga agina. Mangnamnamaka iti dayta, insan. Imbag la ketdi a, ta adda urnongmo a nakasagana nga usarenyo no agkasapulankayo. Ngem no diak pay makatrabaho, mabiit a maibus ti kuarta. Saanka kadin a napnapan idiay mansion da Jeff? Saan. Ur-urayak nga awagannak, ngem awan naurayko. Rumbeng a saanka pay a sumuko. Sayang ti kinabaknangna no sumukoka. Dayta ti makagapu no apay a saanko a sinaan ti loko. Husto ta kunam, amiga. Uray dinaka ay-ayaten, ta baknang met. An-anuem ti ayat no awan met kinabaknangna? Ngem no agasawakaminton, makabalesakon kenkuana. Ipariknak ti iparpariknana ita kaniak. Rumbeng laeng. Saan a lalaki laeng ti mangpasakit. Kabaelantayo met a babbai. Naimbag la ketdin a, ta nasingpet ti anakmo. Saan a mangit. Sapay koma ta manayon ti kinasingpetna, insan. Timmawid kenka nga inana. Nasingpetka met. Sapay koma ta saan ngarud nga umala iti kinadaksanggasatko. Unay metten ta umala iti kinadaksanggasat. Nalabes met dayta nga imbagam, insan. Agpayso met, insan. Nasapaak a naulila. Idi kuan, nagsikogak nga awanan asawa. Kasano ngata met ti anakko? Lalaki ti anakmo, insan. Saan nga agsikog. Dakayo ti kanayon nga agkuyog ken ni Sir. Saankayo kadi a mapmapan idiay balay da Ma'am Salud? Saan met. Apay kadi, manang? Dumlawak ngamin a medyo nabayag a saan nga im-immay ditoy. Madlaw la unay a saan a kayat ni Sir. Saan kadi? Dayta ngarud ket. Nagtured met nga umay ngamin daydiay a babai ditoy. Kasano? Ket patpatibkeren ngamin ni papa ni Sir. Ngem ita ta napan ni Sir idiay abroad, maipapilit ngata ni Sir Jeff ti kayatna? Saanta pay met nga ammo. Amangan no agsubli ti amana. Boss, mabayag kadi ni Sir idiay abroad? Siguro. Adda ngamin negosiona idiay abroad. Ammom met ni Papa. Negosio ti napateg kenkuana. Ket isu met ti natawidmo. Napatpateg ti negosio. Ania ti kunam? Ay, Diak naawatan ti imbagam, a. Ay, kua, awan, boss. Ti kunak, imbag kadakayo, ta adda negosioyo. Ngem dakami, awan negosiomi. Ikagumaam a ti maaddaan iti negosio. Narigat, boss. Awan puonan, ken awan pay padas. Amangan pay ketdi no ad-adda a malugi. Tapno saan a masayang ti panagyanko ditoy balay nga agaw-awir iti anakko, Adda planok nga aramiden, insan. Ania kadi ti napanunotmo nga aramiden, insan? Aglakoak sa ditoy balay. Uray bassit laeng. Imbag a banbantayak ditoy, kabayatan ti panangaw-awirko iti anakko. Mayat dayta a napanunotmo. Naimbag a, ta adutayo met ditoy nga agkakaarruba. Imbag laeng nga pagpalpalabasak iti orasko, insan. Saan a bale, ta nasingpet met ti anakko. Wen, naimbag ta adda met pagpuonam. Ti imbati idi ti ama ni Josh iti lamiseta a kunam. Imbag ta nanakem ti anakmo. Uray saanmon nga itulod idiay pagadalan a kas iti dadduma dita a masapul pay la nga itulodda. Wen ngarud, insan, dayta met ti yamanak, ta natured nga ubing ti anakko. Husto tay kunak a saanka a marigatan iti anakmo, ta nasingpet. Asino ken ayan ngata ti amana? Agkitada ngata nga agama? Maam-ammoda ngata ti tunggal maysa? Ay, pasamakto ti mangwarwar kadagiti naitalimeng a palimed, insan. Addanto siguro panawen nga agkikitakayonto. Kasano koma? Ket diak pay met nakita ti langana. Ngem, adda nakaukit a naganna iti kuintas, saan kadi? Dakkel pay. Ken nadnadlaw. Ta dakkel ti pendant a nakaikitikitan ti naganna. Adda simmangpet a lugan, sir. Ita man pay. Lugan ni Salud daydiay. Ania man ngatan ti immayanna ditoy? Saankayo kadi a mailiw kenkuana, sir? Kasuronko ta inulbodannak. Imbagana idi a masikog, uray saan met. Ania? Imbagana a masikog nga uray saan, sir? Imbagana, ta kayatna siguro nga ikallaysaak. Imbag a ta dina imbaga idi ken ni Papa. Ay sus! Pinilitnaka koma a nangikallaysa a dina oras, sir. Di pay la isuda ti nagkallaysa. Ah? Ikallaysa ni sir a maysa a lakay ti kas ken ni Madam Salud? Adu met ti kasta. Lakay ti nobio, ket ubing met ti nobia. Nagragsakka a makisarsarita ken ni Jeffrey, sika, Maria. Ania kadi ti pagsarsaritaanyo? Ibagam man kaniak. Ha? Addakayon, ma'am? Nakitanak la ngaruden, damagem pay laeng. Ulitem no ania diay kinatawaam itay. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kuentas. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagpasngay ni Sofia ket pinanagananna iti Josh. Iti panaglabas ti aldaw, dimmakkel a natured ken nasingpet ni Josh. Iti maysa nga aldaw nga agsarsarita da Jeffrey ken Maria, simmangpet ni Salud. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kuentas. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagragsakka met a makisarsarita ken ni Jeffrey, sika, Maria. Ania kadi ti pagsarsaritaanyo? Ibagam man kaniak. Ha? Addakayon, ma'am? Nakitanak la ngaruden, damagem pay laeng. Kunak, ulitem no ania diay kinatawaam itay. Ah, ay kua, ma'am. Diay ngamin istoria ni Sir. Adda kano nagkallaysa a senior citizen ken ubing pay a balasang. Ania koma? Ania ti nakakatkatawa iti daydiay? Awan met ketdi, ma'am. Sige, panawankayo pay. Adda kadi ibagam wenno masapulmo ta immayka ditoy mansion? Apay a kasta ti saludsodmo? Nalipatam kadin a fiancé-nak? Diak nalipatan. Isu ngarud a damdamagek no ania ti ibaga wenno masapulmo. Ammom met ti kidkiddawek, saan kadi? Kallaysa. Apay ngamin a dika makauray? Urayem pay koma a naannayas ti taray ti negosio a kaibangbangonko. Ngem manon a tawen ti relasionta, Jeffrey? Addaak pay met la ditoy. Saanak met a pimmanaw. Ania kadi pay la ti sapulem? Oh, apay kadi nga agsangsangitka a simmangpet manipud pagadalan, anak? Kasano? Ket kuna ti kaadalak, bimtagak kano iti kawayan. Ta awan kano Daddy. Apay koma a bimtakka iti kawayan, anak? Saan a pudno ti sasawenda. Apay ngay ngarud nga awan pay nakitak a Dadik? Inta idiay uneg, ta adda ipakitak kenka, anak. Umaykan idiay uneg. Inta idiay kuarto, ta adda ipakitak kenka. Iruarmo ti kuintas? Daytoy laeng ti pakalaglagipan ti anakko iti amana, insan. Ha? Wow! Nagpintas a kuintas, Mami! Daytoy ti kuintas ti dadim. Isu a saanmo a patpatien ti ibagbagada a bimtakka iti kawayan, anak. Pagkuintasko ngarud dayta, Mami. Ibagak kadagiti padak nga ubbing a kukua ni Dadik daytoy a kuintas. Pagkuintasmo, ngem saan a rumbeng nga ipakitam kadagiti padam nga ubbing daytoy a kuintas, anak. Ha? Apay ngay a saanko nga ipakita, Mami? Saan a sinsinan daytoy a kuintas, anak. Kayatko a saanka a naliday, ta adda dayta naggapu iti amam a kuintas. Kammali ti inaramidmo. Apay nga impakuintasmo iti ubing ti nangina a kuintas? Tapno saan a masaktan ti riknana no sutilen dagiti kaadalanna. Ngem, amangan no daydiay a kuintas ti mangisagmak kenkuana? Imbagak met ketdi a dina ipakpakita kadagiti padana nga ubbing. Ubing diay anakmo. No nataengan ti makakita iti kuintas, amangan no masulisog. Kasanon no pagaramidanda ti ubing iti madi tapno maalada laeng ti kuintas? Saanko a napanunot dayta. Kayatko laeng met a maikkat ti sakit ti nakemna iti panangsutsutil dagiti padana nga ubbing. Naimbag ta simmangpetkan a napan nagay-ayam, anak. Napanak laeng iti sirok ti kayo, Mami. Mingmingmingak ti kuintas. Kinindawko ken ni Jesus nga ipakitana kaniak ti akinkuintas iti daytoy. Ngem ibagak kenka a saan nga amin a kiddawem ket mapatgan. Adda ti umno a panawen ken gundaway tapno itedna ti aniaman a kiddawem kenkuana. Agurayak a no kaano dayta, Mami. No dina mapatgan dayta a kiddawmo, adda sabali a wagas wenno bendision nga itedna kenka. Kasta kadi, Mami? Urayek latta a patganna ti kiddawko. Saan a sinsinan dayta a kuintas, anak. No makita ti managdakdakes, amangan no sipdutenda, wenno pagaramidendaka iti dakes tapno maalada. Ay, saanko nga ipakpakita, Mami. Naalam kadi ti kuintas ken ni Josh? Ay, pakaisagmakanna la ketdi daydiay. Imbagak laeng ti pateg ti kuintas. Isu laeng ti pangipappapasanna iti iliwna iti amana. Ay-aywem, ta alaem met laeng ti kuentas. Delikado ti ubing no adda makakita. Koma a, no sinsinan a kuentas. Sige, inton sumangpet, ibagak nga alaek pay ti kuentas, ta isublikto kenkuana inton dumakkel. Rumbeng laeng. Dimo la ammo no adda dita ti dakes ti panunotna, ket rabsutenna lattan ti kuentas. Apay ngamin a no makitak nga agsangsangit ti anakko ket madi ti riknak? Nangruna no maipapan iti amana. Talaga a kasta, ta maysaka ket ngarud nga ina. Ngem, panunotem koma a naimbag ti seguridadna. Kasangayko daytoy umay a lawas. Mabalin kadi a mapanta met agpasiar? Mabalin kadi a mangawiska pay la iti sabali a kaduam nga agpasiar? Ikkanka iti kuarta. Adda dua a plane ticketko. Aramatenyo nga agtour. Adda met passportmo? Tour? Sadino a pagilian? Idiay Singapore. Dua daydiay a plane ticket. Mabalin? O, sige, umanugotak. Ti gayyemko a ni Ana ti kaduak nga agtour. Sige. Itedko kenka ti dua a plane ticket. Apay a dika immawag nga umayka? Imbag ta diak pay nakapanaw. Agrubrubuatak koma a rummuar ita. Napatpateg toy ibagak kenka, ngem dayta papanam. Ibagam man ngarud no ania dayta? Napateg met la ngata a kas iti imbagam? Agtourta idiay Singapore. Adda dua a plane ticket nga inted ni Jeffrey. Agraman kuarta nga aramatenta. Oh? Oy, galante a talaga ni Jeffrey. Agasem ta karamanak pay. Saan kadi pay nga expired ti passportmo? Saan pay. Mabalin pay. Nasayaat ngarud. Mapantanton inton umay a lawas. Okay, amiga. Naragsak met ni Ma'am Salud a rimmuar itay bigat, sir. Ita man pay. Intedko kenkuana ti plane ticket nga usarek koma, manang. Marengrengak ngamin iti kanayonna nga ibaga. Oh, di awanen ti aramatenyo, sir. Mabalinko ti mangala iti sabali. Naimbag no mapan idiay. Masiguradok nga agbayag idiay. Medyo mabayag met ngarud no kasta, sir. Nasaysayaat pay no ipa-extend-na ti panagyanna idiay. Tapno awan mangrengreng kaniak. Ay, madamagko man, sir. Awan kadi ti planoyo a mangikallaysa kenkuana? Diay ngarud kunakon, no mabalin la koma a ni Papan ti mangikallaysa kenkuana. Nagkaro metten ti traffic ditoy. Ania kadi ti mapaspasamak? Maladawakon iti opisina. Kua ngamin, boss. Adda masimsimento dita masungad. Sapay, ayan ti intersection ti asidegna. Dioske. Inton maminsan, saan a ditoy ti pangipagnaam iti lugan. Natapok ngamin dita igid ti siudad, boss. Permi a tapok ti lugan, kua. Ngem kastoy met ditoy. Maysa oras san nga agur-urayta ditoy. Kayatyo ngarud nga idiayto igid ti siudad ti pagnaantayo, boss? Iti asideg ti pagadalan ti elementaria. Uray sadino ditan, basta makadanonta a dagus idiay opisina. Hello? Asinoda kadi? Nalusam dayta kuarto, ta dandaniakon sumangpet. Ha? Sumangpetkayon, sir? Wen, ngem saanmo nga ibagbaga dita a sumangpetak. Sorpresa ti isasangpetko. Saanko nga ibagbaga ken ni Sir Jeff, sir? Dika kadi makaaw-awat? No awan ni Jeff, saka agdalus dita kuartok tapno sorpresa, kunak manen. Matungpal, sir. Sige, rugiak ngaruden ti agdalus ta awanda. Sige ngaruden. Yunay-unayko a saanmo nga ibagbaga a sumangpetak. Okay, sir. Matungpal. Bye! Idulinta pay dayta a kuentas, ta amangan no mapukawmo, anak. Ha? Saanko a pukpukawen, Mami. Saanko nga ipakpakita iti asinoman. Alaemto met laeng inton dumakkelka. Saan pay a rumbeng nga agkuentaska iti kasta kapateg a kuentas. Mabalin kadi nga inton bigatmo laengen nga alaen, Mami? Please. Apay ngamin? Itedko inton malem, Mami. Promise. Sige. Ikarim a saanmo nga ipaiggam wenno ipakita iti sabali. Sa pay mapanka ita idiay pagadalan. Wen, Mami. Promise. Inka ngaruden idiay pagadalan. Annadam ti kuentas, ha? Saanmo nga ipaiggan ken ipakita iti asinoman. Kayatko ti ag-shopping ditoy Singapore. Adda nakitak a napintas a bag. Kayatko daydiay. Uray siak met. Adda met kayatko a gatangen. Pakalaglagipak iti kasangaymo nga inturnak ditoy Singapore. Kanayon koma kastoy, i-treat-nak ni Jeffrey nga agtour. Nagasatka, amiga. Saan a kastoy kagalante ti asawak. Ay, kuripot daydiay. Ngem masikuranak ta dinak met la ikallaysan. Uray dinaka ikallaysan, no itedna met ti masapsapulmo, ayos latta. Nataltalgedak met laeng no agkallaysakamin, amiga. Hello, Papa. Nakaawagkayo man. Kumustakayon dita? Kastoy latta, kanayon a makumikom iti negosio. Adda kadi importante nga ibagayo, Papa? Agsimpakayo koman ken ni Salud. Adda kadin nagtulaganyo a panagkallaysayo? Napanna agtour idiay Singapore, Papa. Diak magustuan ti inaramidna a panangulbod kaniak. Apay, kasano koma nga inulbodannaka a kunam? Imbagana a masikog nga uray saan met. Ipapilitna nga agkallaysakami nga uray saan pay idi a nalpas ti ipapaaramidko a pasdek ti negosio. Ania? Imbagana a masikog nga uray saan? Dayta ti pudno, Papa. Masuronak la ket ngarud kenkuana. Saanka kadi a mapan idiay trabahom ita, insan? Diak man ammo. Kasla nadagsen ti barukongko ita. Nagpakadaak iti boss ko a diak pay la mapan ita. Amangan met no adda sakitmo, insan. Apay a dika mapan iti doktor? Bannogko la siguro daytoy. Ta kanayon ngamin ti overtime mi. Padasek man met ti ag-leave. Aginanaka ngarud, insan. Kasapulam met ti inana. Narigat no trabaho a kanayon. Wen sa, insan. Ket, kumusta met ngay ti panaglaklakom? Adu met la kadi ti gumatang iti bassit a sari-sari store mo? Adda met bassit. Saan met ngamin a dakkel a sari-sari store. Boss, kapilitan nga iturongko ti lugan iti kalsada iti igid ti siudad. Traffic manen. Ania pay ngay? Isuna laeng ta natapok. Nabayag sa ti pannakasemento ti kalsada. Amangan no isarunodanto daytoy a sementoen, boss. Bareng a no saan a makurakot ti pundona. Dayta ket ti parikut ditoy pagiliantayo, boss. Adu ti buaya a kunada. Ah, ti ubing. Kellat a nagbalasiw. Oh, sus. Sus. Dandanin, boss. Oy. Nagguapo nga ubing. Apay a, kasla. Dumsagak, ta kasaok. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kuentas. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kuentas. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ti ubing, kellaat a nagbalasiw. Oh, dandanin, boss. Ay. Nagguapo nga ubing. Apay a kasla, dumsagak ta kasaok. Boy, nagistayankan. Ha? Ania kadi ti naganmo? Kua, sir. Ha? Nagguapo a lalaki? Kua, siak ni Josh. Sige, ta mapanak dita pagadalanmi. Agurayka. Ha? Ania dayta pinetpetam iti batog ti barukongmo? Ha? No diak agkamali, diay kuentasko dayta. Ania? Saan a mabalin a kitaen wenno iggamanyo ti kuentasko. Kuentas ni Dadik daytoy. Daddy, kunam? Dayta kadi petpetpetam a pendant ket adda nakaukit a J. Javier? Ha? Kasano nga ammoyo ket diyo pay nakita ti pendantna? Ha? Magician kayo kadi, sir? Asino ti mamim? Mabalin kadi? Kuyogennak iti ayanna. Nadalusakon ti kuarto ni sir. Kaano ngata a sumangpet? Apay ngata a dina kayat nga ibagak ken ni Sir Jeffrey? Adda ngata sabali a planona? Ania ngata? Ni ngata met Ma'am Salud, kaano ngata met ngay a sumangpet? Malagipko la ngarud ti imbaga ni Sir Jeffrey nga isuda kanon ti agkallaysa. Adda kadi dakes nga aramidenyo ken ni Mamik? Awan, Barok. Kayatko laeng a maam-ammo ni Mamim. Ania kadi ti naganna? Sofia Robles ti nagan ni Mamik, sir. Sige, ta innakon idiay pagadalanmi. Mabiit laeng. Innak kasao ti maestram, ta kiddawek a kaduaannak iti ayan ti inam. Promise, awan madi nga aramidek ken ni Mamim. Ania kadi ti trabahona? Aglaklako, sir. Husto ngarud, itulodnak idiay ayanna ta gatangek amin a lakona. Ania? Gatangenyo amin a lako ni Mamik? Promise, gatangek amin a lakona. Ngem diak met ammo ti ayanna. Isu nga isurom koma ti ayanna. Mayat sa met no itantanta pay ti kaaddata ditoy Singapore. Mayat dayta a napanunotmo. Kayatko pay ditoy. Makapaawan ganas ngamin no agawidta, ta dinak pay met ikallaysa ni Jeffrey. Isu nga agyanta pay ditoy, tapno ipapasmo ti sakit ti nakemmo, saan kadi? Ania pay ngay no di kasta, amiga? O, sige ngarud, ipagnata ti extension ti panagyanta ditoy. Obserbarak man no kailiwnak no agbayagak ditoy adayo a lugar. Urnosen ken punasak man dagiti lakok. Natapokda. Kanayon ngamin nga aglablabas dagiti lugan. Isu a natapok ti aglawlaw. Mami, adda gumatang iti lakotayo. Ti anakko, saan ngata a napan nagiskuela? Apay a nagsubli? Mami, nangngegyo kadi ti imbagak? Adda manggatang iti lakotayo. Ha? Asino ti kaduam? Agpayso kadi a gumatang dayta? Pudno ti imbaga ti anakmo. Gatangek amin a lakom. Ha? Ti napintas a babai. Gumatangka kadi nga agpayso? Bilangem no mano amin ti balorna, ta bayadak ita met laeng. Ngem Kayatko a maammuan no nangalaam iti kuentas ti anakmo. Apay koma ti kuentas ti anakko? Ania koma ti bibiangmo iti kuentasna? Siak ni Jay Javier. Ania? Anak, inka pay idiay kusina. Adda napateg a pagsaritaanmi iti daytoy a tao. Asino ti kaduam a lalaki, Josh? Apay nga inyegmo ditoy? Immuna, kunana a kuentasna ti kuentasko, tita. Ania? Isu ti akinkuentas iti kuentasmo? Mamatikayo kadi iti imbagana, tita? Ha? Ay, ni mamim a ti makasungbat iti dayta. Ay, kunana ketdin a kukuana kano ti kuentas. Kukuak met daydiay, ta inted ni mamik. Ay na, malawlawagan ngata ti amin ita. Ay na, Diosko, tulongannakami koma tapno malawlawagan ti amin. No kasta, sika ti rapist a nanggundaway kaniak. Nanggundaway, kunam? Bay-annak koma nga agpalawag sakbay a kapungtotnak. Sige. Ikkanka iti gundawaymo nga agpalawag no apay a ginundawayannak. Nagrigatak iti mano a tawen a nangisakad iti anakko. Agmaymaysaak nga awan nangtulong kaniak. Pakawanennak. Ngem ti ammok ket saanka a ginundawayan. Nabartekak idi intulodnak ti driverko iti kuarto ti hotel. Ti ammok ket babayadanka, ta addaka iti uneg ti kuarto. Dakayo kadi ti nangilaok iti ania a banag iti ininumko. Isu a diak makakuti ken makapagkitakit. Diak makalaban. Awan ammok iti ibagbagam. Damagem iti driverko, ta isu ti nangipan kaniak iti kuarto ti hotel. Nabartekak idi. Isu a diak ammo no ania ti napasamak. Ta apay a kasla awan babaelmo ken nakapsutka? Nangibatiak iti kuarta, ta impagarupko a babayadanka. Agpayso kadi a gatangenyo amin ti lako ni Mami, sir? Agpayso ti imbagak, anak. Bayadak amin a lako ni Mamim. Ngem saanko nga alaen ti lakona. Ha? Bayadanyo, ngem saanyo nga alaen? Kasano ngay met dayta? Mabalin kadi nga arakupenka, anak? Ha? Nabayag a sinapsapulko ti kuentasko. Ngem adda met gayam kadakayo ken ni Mamim. Siak ti dadim. Ha? Sika ti dadik? Agpayso kadi? Agpayso, anakko. No mabalin, alaenkayo a dua idiay mansion. Mansion? Saan kadi a dakkel a balay ti mansion? Wen, anak. Subliankayto. Innak pay agpakada kadagiti kasosiok iti negosio. Nabartek kano ti agnagan iti Jay Javier idi impanda iti kuarto nga ayanmo. No kasta, awan basolna. Diak man ammo. Ngem apay a nasebseban a dagus ti gurak kenkuana idi nagpalawag? Kayat a sawen dayta nga adda panagayatmo a dagus kenkuana iti panagkitayo manen. Love at first sight. Nataer met gayam. Kunana nga ipasiarnakami kano idiay mansionna. Isu a saankan nga agpakipot pay, insan. Ama ti anakmo daydiay. Saan ngata a nakababain? Agsubli kano inton aldaw. Aw-awisennaka met. Saan met a sika ti mangkamkamat kenkuana? Sabagay, para iti anakko, mapanak man met agpasiar. Intayon idiay mansion, Sofia. Pangaasim. Kayat ti anakta a makita ti mansion. Mami, kayatko a makita ti itsura ti mansion. Intayon, kaasiam koma ti anakta. Karbengan ti anakta ti mapan idiay mansion. Intayon a, Mami. Kayatko met nga agpasiar idiay mansionda. Sige. Pagustoak ti kayat ti anakta a mapan idiay mansionyo. No magustuanyo idiay, agyankayon idiay. Wow! Nagpintasen ti mansion. Ay, dakdakkel pay ngem ti pagadalanmi. Nagpintas pay. No kayatyo, agnaedkayon ditoy mansion, anak. Mami, kayatmo kadi nga agyanta ditoy mansion? Kasano ti balayta? Tawidko pay daydiay kadagiti dadakkelko. Mabalinyo met ti mapan pumasiar idiay balayyo a kunam? Kua, makitanto. Ala, saanka pay a piliten ita. Iruammo pay ti bagim ditoy. Asino kadi ti ubing, sir? Apay a kaing-ingas la unay ti ladawanmo idi ubingka? Putotko, manang. Namatiak a dagus a putotko gapu iti ladawan. Kaing-ingasna nga agpayso ti ladawanko idi ubingak. Nagguapo nga ubing. Langana ti nasingpet. Ken ti inana, nagpintas, sir. Adda kadi relasionyo? Saanmo a damagen, manang. Napimpintas ngem ni Salud, saan kadi? Wen, sir. Ngem madamagko man. Kasano ngay no umay ni Papayo? Dayta ti dakkel a parikutko, manang. Ammom metten ni Papa. Wen ngarud, sir. Naturay la unay. Aglanganak pay ita a mapan idiay trabahok. Ipasiarkayo ti aglawlaw ken iti amin a paset ti mansion. Sigud kadi nga aglanglanganka iti trabahom? Saan. Ita laeng ta addakayo nga agina ditoy mansion. Oh. Apay ngarud a kasla adda dakkel a parikutmo? Addan kenka ti amin. Kinabaknang ken di adalka pay. Adda kadi pay kurang? Ni Papa, intulagnak a mangasawa iti saanko a kayat. Diak ammo no kasanok a salungasingen ti kayatna. Ha? Adda ikasarmo? Adda kadi ditoy mansion? Imbaonko a napan nagtour idiay Singapore. Ta diak kayat nga adda a kanayon ditoy mansion. Agdaldaluskayo ditoy pasilyo, Nana. Agmapak man met. Mangalaak met iti mapko. Ah? Ay na. Saanen, baro. Nalaka laeng met daytoy. Kabaelak. Uray siak, kabaelak met a. Agmap laeng met. Sigud kadi nga agdaldaluska, baro? Wen, Nana, tultulongak ni Mamik nga agdalus. Agdaluskami pay idiay school. Ha? Ay, aleman ngarud, baro. Ngem ni aluadam a, ta amangan no maigaliska iti pasilyo. Dida nadlaw ti seserrekko iti mansion. Amangan no adda pakakumikomanda. Agpatuloyak lattan. Adda naguapo nga ubing nga agdaldalus. Kaing-ingas ni Jeffrey idi bassit. Ay, dinak nadlaw. Oh, nakaay-ayat nga ubing. Asitgak man. Asinoka a naguapo nga ubing? Ha? Apay a kaing-ingasmo ni Jeffrey nga anakko? Ha? Ay, sir, anakyo ni Daddy? Ay, isu gayam a naguapokami ken ni Daddy, ta guapokayo met a lolok. Ania? Dadim ni Jeffrey? Ni kadi Salud ti inam? Ha? Apay a dida imbagbaga kaniak? Kua, sir. Sofia ti nagan ti inak. Ha? Intayo diay ayanda, Lolo. Agkibintayo, Lolo a guapo. Nakay-ayatka nga ubing. Ala, inta man ngarud iti ayan dagiti dadakkelmo. Papa, addakayon? Ket kibkibinenyo ti anakko? Ay na, adda gayam putotmo. Ngem apay a dimo imbagbaga? Saanyo kadi a kagura ti anakko, Papa? Apay koma a kagurak ket apokok met. Kunana nga agpadakami kano a guapo. Ha? Papa, isu met ni Sofia, ti ina ni Josh. Sofia, ni Papa. Good morning, sir. Good morning met. Ammom ti nagpili a, Jeffrey. Isu gayam a dimo kayat ni Salud, ta adda sabali nga ilemlemmengmo, loko. Isu ti ay-ayatek, Papa. O ket, kaano ngarud ti kallaysa? Ipagnayon a, sakbay nga agsubliak idiay abroad. Oh, agyamanak unay kadakayo, Papa. Wen, iti kabiitan a panawen, agkallaysakami. Hello, Tito. Nakaawagkayo met. Ayanyo kadi ita? Addaak ditoy pagiliantayo. Ladingitek no saankayo nga agkatuloyan ken ni Jeffrey, ta adda met gayamen putotna. Addan apokok. Ania? Kasano nga adda putotna a kunayo, Tito? Imposible nga addan putotna. Ladingitek ta nabayagkayo a nagdendenna, ngem saannak nga impaayan iti apoko. Ita, addan apokok. Isu a sorry. Isudan ti agkallaysa ta addan anakda. Ania? Mangikallaysa ni Jeffrey iti sabali? Ania ti napasamak, amiga? Asino ti immawag? Inggagumaak ti saan a nagsikog, ta saankami pay a nagkallaysa. Ngem adda met gayamen pinutotanna. Ha? Isu kano ti ikallaysana, kuna ti ama ni Jeffrey. No kasta, saanen a matuloy ti kallaysayo? Ania pay koma? Nagmalasak metten. Isu met la gayam nga imbaonnak ditoy Singapore. Ay, awanen, amiga. Sayang. Agyamanak ta nasarakam met laeng ti anakta babaen iti kuentas a natnagmo. Manipud ita, saantayon nga agsisina. Ay-ayatenka unay, Sofia. Ay-ayatenka met unay, Jeffrey. Ket agkallaysatan, biagko. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kuentas. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita, ket naggapu iti pagayamtayo a nagpailinged iti nagan a Ruby, a dinan dinakamat ti addressna. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, gapu laeng iti maysa a tsismis, saan a natuloy ti natulagen a kasarmi iti boyfriendko." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ti pagayamtayo a ni Ruby ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Nabayag metten nga agayan-ayatta. Kayatko koman ti dumanon iti balayyo. Kasaritakayon maipapan iti kasarta. No kasta, kayatmo nga agkasartan? Wen a, kayatko a pagsasaritaantayon ti maipapan iti kallaysata. Nakasaganata ngatan? Kabaelanta ngatan ti agpamilia, Ramil? Apay, agduaduaka? Pampanunotek laeng no kabaelantan. No kas pangariganta agsikogak a dagus, kabaelanta ngata a sangoen ti obligasionta? Apay ketdin a saan? Saanta metten nga ubbing. Agpada met a 25 ti tawentan. Ala a ngarud, makaammo ditan. Siak ti makaammo, Ruby. Saanka met a baybay-an ket. Agpayso, maikarim dayta? Wen, ikarik. O sige, mamaatiak kenka, tangay isu ti kunam. No kasta, planon ni Ramil ti dumanon. Wen, nanang, ket kayatkayo a kasao no ania met ti makunayo. Ay, nagsapanatanto met ngamin a pinanawan daydi tatangmo. Kaduak koma nga agdesision maipapan iti kakasta a banag. Wen ngarud, nanang, kaduata koma a makisao kadagiti agbalinto a katugangak. Nasingpet kadi met laeng dagiti agbalin a katugangam? No mapmapanak met idiay balayda ket nasingpetda met. Guapo met ni Ramil. Siguro, napintas ken guapo dagiti agbalin nga abalayak. Ay, talaga a guapo ti amana, nanang. Ay, ket ti inana ngay? Sakto laeng. Ania dayta a sakto? Ti kayatko a sawen, saan a nalaad ken saan met a napintas. Ah, kasta aya. Damagko a danonendakan, Ruby. Wen, Auntie Lorna, immanugot met ni Nanang a danonendakon. Isu a nagwenakon ken ni Ramil. Kaanoda ngay a dumanon? Inton Sabado, Auntie. Padamagannak no kaanonto ti kasaryo ta umayakton, wen? Wen, Auntie, saankayo a madanagan. Ket ita pay laeng, maawiskayonto. Dayta ti ur-urayek nga ibagam, balasangko. Sige ngarud, Auntie. Labasankayo pay ditoy paraanganyo. Sige laeng, balasangko. Ket agyamanak iti nasapa nga imbitasionmo. Kasta ngarud ti tungtungan. Petsa 18 iti bulan ti Abril ti kasar. Angayen ditoy balayyo. Agguduatayo iti magastos ken agtinulongtayo iti matrabaho. Wen, abalayan, nalawagen kadatayo amin dayta a tulagan. Ket sapay koma ta awanen ti mabaliwan kadagiti napagtutungtongantayo. Nangruna ti petsa ken ti bulan ti kasar. Wen, Auntie Saling, petsa 18, daytan ti final. Nanang, kunamon a balasangko tapno masanaykan. Ken uray sika met, Ramil, nanang metten ti iyawagmo ken ni abalayan Joan. Wen, nanang. Ken tatang metten ti iyawagmo kaniak, Ruby. Wen, tatang. Ala ngarud, idasarkon ti pangrabiantayo. Tulongankayon, nanang. Uray siak met, tumulongak. Pagtutulongantayo ti agidasar. Sumurotka ngarud kadakami idiay kusina, abalayan. Ania ti makunayo iti pamilia ni Ramil, nanang? Awan met ti makunak, anakko. Awan met pilawek kadagiti agbalin nga abalayak. Nasayaat met ngarud no kasta, nanang. Iti kasta, awanto ti agbalin a problema. Awan problema kaniak, anakko. Ay, sika ketdi a. Nasayaatda kadi kenka? Narigat no saanmo a katunosan ti agbalin a katugangam. Awan met ti makunak kadakuada, nanang. Ken awan met planomi ken ni Ramil a makipagnaedto kadakuada. Kayatko a ditoy balayto ti pagnaedanmi. Agingga saankami pay a makaipatakder iti balaymi. Ay, ket kaykayatko a no ditoyto balay ti pagnaedanyo. Ngem, Immannugot kadi ni Ramel a ditoykayonto nga agnaed? Wen, Nanang, immannugoten. Nagtungtonganmin dayta a banag. Nasayaat ngarud no kasta, anakko. Kaano ngay ti napagtutulaganyo a petsa ti kasaryo, Ruby? Inton 18 iti bulan ti Abril, Auntie. Ay, ket nawaya pay met ngarud a ti panagsaganayo, balasangko. Wen, Auntie, tapno saankami nga agra-rush. Ay, ket wen a. Maymayat no saankayo a ma-stress. Agpayso dayta, Auntie. Dayta ket ibagbaga ti kaaduan a nagkasar. Maka-stress kano met laeng ti agilakad iti requirements. Ay, talaga a kasta, balasangko. Gapu ta adu ti nasken a maaramid. Sadino ti ayanmon? Itayka pay nga ur-urayen. Ha? Adda kadi lakadta ita? Nalipatam kadin ti nagtulaganta a papananta ita? Ay, wen gayam. Pasensiakan. Adu ngamin ti pampanunotek. Saanmonto met nga impalagip. Kunak a no saanmo a malipatan, ta maipapan met iti kasarta ti lakadta ita. Pasensiakan a talaga no nalipatak. Urayennak la biiten. Ala ngarud, idarasmo ti agunay, maladawtan. Ay, kasano dayta? Kasla saan met nga excited ni Ramel. Malipatanna pay dagiti lakadyo. Adu laeng ti pampanunotenna, Nanang. Narigat met ngamin ti trabahona. Apay ngay sika? Narigat met ti trabahom. Ngem saanmo met a malipatan ti aldaw. Paspasensiaanyo lattan ti agbalin a manugangyo, Nanang. Adda ngamin kabkabawna. Kasla saan nga interesado iti kasaryo no kasta. Saan met siguro nga iti dayta, Nanang. Nalipatanna laeng, gapu ta adu ti pampanunotenna. Adu pay ti nasken nga aramidenta, Ramil. Isu a saanmo koma a liplipatan dagiti aldaw nga adda lakadta. Mabalin kadi a palagipannak lattan? Ammom met kaniakon. Amangan no makalipatak manen. Ala, wenen. No saanka la a maaw-awatan, panunotek a saanka nga interesado iti kasarta. Ania a saan nga interesado? Saan kadi a siak ti mangayat nga agkallaysatan? Apay ngarud a liplipatam dagiti rumbeng a saanmo a malipatan? Pasensiakan no kastoyak, sweetheart. Sapay koma ta saanka a maum-uma kaniak. Saan met. Alangan met a maumaak a dagus ket saanta pay a nagkasar. Isu ngarud nga ipakpakaunakon. Papananyo, Nanang? Nakasukatkayo met. Mapanak makitienda, anak. Awanen ti masapsapul iti kusina. Kasta kadi, Nanang. Mabiit laeng ngarud ta ikkankayo iti kuarta. Ay, saanen, anakko. Adda pay met ig-iggamak a kuarta. Nayonak lattan tapno saankayo nga agkurang. Ken adda met laeng ipagatangko. Ala ngarud, anakko. Ilistam lattan ti ipagatangmo tapno saanko a malipatan. Ammom, Ruby, ita nga umadanin ti panagkasarta, kasla ad-adda a magagaranakon. Kasta kadi? Sika, ania met ti marikriknam? Awan met. Ammok met ngamin nga awan papananna no saan a makapagkasartanto met laeng. Amangan no sika met ti saan nga interesado iti panagkasarta. Ania kadin dayta nga ibagbagam? Siempre, interesadoak. Agingga nga awan pakadismayaak kenka. Iti kinabayagtan nga agayan-ayat, awan met siguron ti saanmo pay a nakita a pakadismayaam. Ania ti ammok ngay no adda met ilemlemmengmo kaniak? Awan. Awan ilemlemmengko kenka, Ruby. Ammom kadi ti agwarwaras a tsismis? Ha? Ania dayta, Auntie? Adda kano limud a relasion da nanangmo ken ti agbalin a katugangam a lalaki. Ha? Nakaammuam iti dayta, Auntie? Kadagiti tsismosa a. Namindua kanon nga adda nakakita a mangmanganda iti restaurant. Ania? Asino met ti nagar-aramid iti dayta a tsismis, Auntie Lorna? Ti nasayaat, kasaom ni nanangmo. Damagem no pudno ti damag nga agkitkitada iti agbalin a katugangam. Ania ti agwarwaras a tsismis nga adda relasionyo iti ama ni Ramil, nanang? Ania? Ne, asino ti nakaammuam iti dayta? Saanen a napateg, nanang. Ibagayo kaniak ti agpayso. Pudno kadi nga adda relasionyo iti ama ni Ramil? Ay, nagsakit metten a panunoten a mabatika iti tsismis. Apay, saannak nga am-ammo nga inam? Panagkunam kadi ket maaramidko ti kasta? Apay ngarud a kasta ti rumrumuar a tsismis, nanang? Namindua kano a nakitada a nagkuyogkayo a nangan iti restaurant. Ania? No kasta, naikkan iti madi a kaipapanan ti pannanganmi iti restaurant? No kasta, agpayso a nangankayo iti restaurant? Ay, pasensiakan, anakko. Ngem agsabsabatkami ngamin no kasta nga agudongak. Ket agayab a mangan. Mabainak met a saan a mangpagusto. Ta agbalinto ket ngarud a kameng ti pamilia. Ay, diak met ammo a kasta gayam ti banagna. Unay metten ti kinatadem ti dila ti tao, nanang. Apay a nakipagkitakayo kaniak, nanang? Ania ti kunayo a kayatyo nga ibaga? Sayet met gayam ti inam, ania? Nanang, no aniaman ti madamdamagyo, saankayo koma a mamatpati. Awan relasion da nanang ken ti asawayo. Inawis laeng ni Tatang Randy a mangan ta nagkitada ket ngarud. Ngem awan madi a kaipapanan daydiay. Awan pay ita a, ngem addanto. Karkaraw no dekket a dekket ti inam nga awan delikadesana iti asawak. Ania? Pudno met, no adda delikadesa ti inam, saan koma a basta sumurot iti asawak nga uray mangan laeng iti restaurant. Siakon ti agkidkiddaw iti pammakawan, nanang. Uray, ta awan met dakes nga inaramid ti inak. Bay-anyo, ta ibagak lattan ken ni nanang a saanen a sumursurot a mapan mangan iti restaurant. Tapno ibagak kenka, saankan a kayat nga agbalin a manugang. Diak kayat a maikamang ti anakko iti pamilia dagiti sumayad. Ania? Nagsakit ti panagsasao ti inam kaniak, Ramil. Masakitanka? Idinto a saanka a masakitan iti inaramid ti inam? Ania? Dakes kadi no patgenna ti kiddaw ti amam, ket awan met dakes nga inaramidda? Ti kunam ketdi, kursonada ti inam ti amak isu a simmurot. Adda met gayam ilimlimed ti inam a kinasayet. Ania ti kunam? Ania? Nasakit kadi ti kinapudno, ha? Awananka iti bain. Diak impagarup a kasta gayam ti panagkitkitam iti inak. Awanen ti maangay a kasar! Aglinnipatten! Ruby! Ruby, mabiit laeng! Ruby! Nakaumayak, ta kayatka a kasarita, balasangko. Ania ti masapulyo, Tata Randy? Talaga kadi nga ibabawimon ti kasaryo ken ni Ramil? Saanmo met kanon a sungsungbatan ti awagna? Nakarugrugit ti pagkitkitana iti inak, Tata. Diak kayat nga agbalin nga asawak ti lalaki nga awan respetona iti inak. Isu a nasaysayaat laengen a saanen a matuloy ti kasar. Agkidkiddawak iti pammakawan, balasangko. Diak ammo a kastoy ti banag ti amin. Uray ti asawak, nasakit ti nakemna kaniak. Ken no mabalin, dina metten kayat a matuloy ti kasaryo ken ni Ramil. Gapu ta maysa met a nakurang ti panunotna. Ipapilitna nga adda kano panaggustok iti inam. Awan basolyo, Tata. Agyamanak ta kayatnak met laengen a kasao, Ruby. Tapno sumardengkan. Pakawanennak koma. Diak impagarup a kastoy ti pagbanagan ti relasionta. Awatentan ti kinapudno. Ammok met laeng nga uray ni nanangmo, saanna a kayat a matuloy ti kasarta. Uray saanna a kayat, no kayatta nga agpadpada nga ituloy, awan maaramidanda. Diakon kayat nga ituloy, Ramil. Gapu ta nagaramidkan iti pakadismayaak. Ikkannak koma pay ti maudi a gundaway, Ruby. Pasensiakan. Ngem nakaikeddengakon. No tuloyenta pay ti kasar, saantanto met laeng nga agbalin a naragsak gapu ta addan gura ti inam iti inak. Talaga a diakon tinuloy ti natulagen a kasarmi, Mister Lonely. Gapu ta ammok a saanto nga agbalin a naurnos ti amin. Agyamanak pagayam, Ruby, iti daytoy a pakasaritaam, ket ti makunak, saanka a mababalaw no dayta ti pangngeddengmo. Nasaysayaaten ti natalna a panunot, ngem ti ituloyyo ti kasaryo, ngem kaguranakayo met ti ina ti agbalin nga asawam. Ditan gagayyem ti nagpatinggaan ti pakasaritaan ni Ruby ditoy dramatayo, Dear Mister Lonely. Inyurnos ken insurat para iti script ni Mary Ann Nalica. Iti direksion ni Virgie Peclay. Sound effects, Jofer Anas Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Dear Mister Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Samuel iti probinsia ti La Union. Kastoy man ti kunana, "Dear Mister Lonely, adu ti mangum-umsi kaniak gapu iti galadko a naidumduma. Isu a kayatko met a paipatangatang daytoy a paset ti biagko." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Samuel ditoy programatayo, Dear Mister Lonely. Ne, agrubrubuatka met, Leia. Adda kadi papananyo? Wen, Samuel, kaduak dagiti kabandak. Adda agkasar a pagtugtuganmi. Sumurotak man met. Kailiwko met a mangngeg ti bosesmo nga agkanta. Ania? Ay, saanen, Samuel, agbatika. Apay a dimo kayat? Killjoykanto manen idiay. Saan. Promise. Agbatika ketdi. Ta inkanto ag-spray iti mangga tapno agbungada iti adu. Ket inton sumangpettayonto a. Ay, saan! Dimo man ipapilit. Maminsan laeng met. Diak kayat ti dagulit, a. No imbagak a saan, saan! Sadino manen ti papananyo, Mama? No agsaludsodka, kasla sika met ti nanang. Dimo koma liplipatan a sika ti anak. Saanko a malipatan dayta, Mama. Ngem ketdi, saankayon sa met a maibalbalayan. Adda ngarud pagtugtuganmi iti bandami. Baknang daydiay nga agpakasar, isu a galante ti bayadna. Pudno ngata dagita a sasawenyo, Mama? Agurayka man, Donna. No agsasaoka, kasla saanka nga agnumnumar iti panagkankantak. Sadino koma ti naggapuan dagiti allowance-mo idi agad-adalka pay, ha? Dakayo ken ni Papa. Ngem ad-adu ti naggapu kaniak. Laglagipem koma dayta. Donna, saankan a makirkir iti inam. Husto ti imbagana. Addakayo gayam dita, Papa. Saanak a makirikrikiar ken ni Mama. Ni Mama la ngamin ti agpungtot a dagus. Ay, buisitkayo ketdi nga agama. Panawankayo man laengen. Napanka met gayam nag-spray iti kamanggaanyo, Samuel. Wen, nanang. Ay na, agyamanak. Nalpas met laengen. Nasayaat met tapno agbunga iti adu ket adu ti maapityo. Wen, nanang. Ay, immallatiwkayo met ditoy balay. Umayak man agpadigo iti sidaenyo, anakko. Ay na, agyamanak a, nanang. Saanak ngaruden nga agluto iti sidaen. Apay, saan kadi pay a sumangpet ni Lea? Saan pay, nanang. Inton bigat pay kano, agpatpatnagda kano nga agtugtog iti maysa a resort. Ay, no mabalin koma, sumurotka no kasdiay nga adda pagtugtugan ti bandada. Ay, saanna met a kayat, Nanang. Ammom, Samuel, diak kayat ti agpanunot iti madi. Ngem paliiwem koma diay asawam. Ha? Ne, aniat kayatyo a sawen, Nanang? Oh, ania ti okasion? Ita pay a nagpainumka, pare. Awan, pare. Ngem ketdi, agas laeng met a ti bannog. Ala, dagaymo. Okay. Husto ka, pare. Agas ti bannog daytoy. Wen, kas ita, kalkalpasta a nag-spray kadagiti mangga. Isu a, painumenka met a. Dayta ti magustuak kenka, pare. Ammom ti mangagas iti bannog. Wen, pare. Sagpaminsan laeng met. Ngem, awan sa met ni kumare? Awan, pare. Ammom metten ti trabahona. Sabagay, nagrigat met ti sasaadem, pare. Ay, ta apay met. Kasano? Saan met a matagtagibalay ni Mare? Kanayonka nga agmaymaysa ditoy. Maawatak ti trabahona, pare. Ngem, pare. Nabayagen a pagsarsardengak iti panagkantana iti bandada. Ngem, dina kayat. Agapakami laeng no ipilitko. Mabalin kadi ti agdamag, Manong? Ay, ket puna, sir. Ania kadi dayta? Ditoy kadi ti balay da Leia? Wen, sir. Siak ti asawana. Apay a birbirokem ni Leia? Kua, Manong, siak ni Rodel, ti coordinator iti banda da Leia. Adda kadi ni Leia ditoy balayyo? Ay, awan a. Napan idiay ili. Dumanonka a, ta urayem ditoy balay. Saanen, Manong. Pakibaganto laengen nga adda pagtukaranmi a natayan inton rabii. Sige, sir. Ibagak inton sumangpet. Agyamanak ngarud, Manong. Aniat naganyo itayen? Awagannak lattan iti Samuel, sir. Sige ngarud. Mapanak pay, Manong Samuel. Panawankayo pay. Rabiin, dika kadi pay la maturog, Samuel? Ket sika, rabiin, ngem ta cellphone-mo ti mulmulagatam. Maturogka lattan. Maturogakto no mabannog ti matak. Arakupenka man ketdi. Dua a rabii nga awanka. Kailiwka metten. Aniaka metten? Dinak arakupen. Nagpudot. Apay nga inwalinnak metten? Diak ngarud kayat nga arakupennak ta nagpudot. Nakaun met ti electric fan. Apay, saannak kadin a kailiw? Ay, sardengannak man sika. Agtalnaka. Apay kadi a kastaka? Kasla awan iiliwam kaniak. Idinto, ta kanayon nga awanka ditoy balay. Nabannogak, Samuel, a. Dinak buisiten. Rabiin. Ne, nakaumayka met ditoy balay, Perlita. Awan ni Leia. Talaga nga inrantak ti immay nga awan ni Leia, Manong Samuel. Ta apay? Kayatko koma a maammuam ti pudno. Isakitka, uray kaduak a bokalista ni baketmo. Ne, aniat kayatmo a sawen? Awan ti gandatko a mangpadakes ken ni Leia, Manong. Ngem kayatko nga ibaga ti pudno. Ne, lawagam koma. Nabayagen nga agkaduakami ken ni Leia iti banda. Ket nabayag metten nga ammok nga adda relasionda ken ni Rodel, ti manager ti bandami. Pudno kadi dayta nga imbagam? Wen, Manong Samuel. Ket aminkami nga agkakadua, idi pay laeng a madmadlawmi dayta. Ita a rabii nga agawid ni Leia. Nagchat itay aldaw a malpasen ti panagperform ti bandada iti maysa a kasaran. Nalawag a makitak ditoy kubomi no adda sumangpet dita batogmi a kalsada. Saandak met a makita ditoy, ta nagtatayag dagiti masetas a nakalinged iti kubo nga ayanko. Ni Leia ti simmangpet. Ket nakaangkas iti motor. Daydiay a Rodel. Nupay medio nasipnget iti nagparadaanda, nalawag a mailasinko ti taktakder ti lalaki. Oh, dagiti awanan bain. Inagkan ti lalaki ti asawak. Rummuarak sa ditoy, ta sungatek ida. Ngem saan. Diak kayat a mariing pay dagiti kaarruba. Diak kayat ti agiskandalo. Diak kayat. Sadino ti napanam, Samuel? Dika met nasangpetan ditoy siledta. Napanak nagpaliiw. Ha? Asino ti pinaliiwmo? Dakayo ken ni Rodel. Awanankayo iti bain! Annayko. Kurang pay dayta a tumpam. Balangkantiska a babai. Idi pay la gayam a luklukkuennak. Saan a pudno dayta, Samuel. Nagbiddutka iti atapmo. Saanak a nagbiddut. Nakitak a mismo ti panaginnagakyo. Nagbiddutka, Samuel. Saanak pay la a bulag, Lia. Nupay pinaspasensiaak amin nga inar-aramidmo, napaneknekak itan dagiti atapko idi. Pakawanennak, Samuel. Agsinatan, Lia. Saan koma met a kasta. Saan koma, Samuel. Agsaritata man, pare. Sika met, pare. Kanayonta met nga agsarsarita, a. Kayatko a sawen, agsaritata ita, ta saanka a nabartek. Nabartekak man wenno saan, parehas latta. Pare Samuel, kayatko la a maammuan no pudno ti ibagbagam nga isinamon ni Mare Lea. Wen, pare. Saan a mailimed kenka ti amin, ta nasingedta iti tunggal maysa. Ket awan ti inlimedko kenka. Dayta ti pagyamyamanak, pare, ta itellekmo amin kaniak. Ket dika agdanag. Saan a rummuar daytoy. Siak laeng ti makaammo. Agyamanak, pare. Ngem agsinakayo kadin a talaga? Apay no ikkam pay iti maysa a gundaway nga agbalbaliw? Talaga nga agsinakamin, pare. Sabali ti pampanunotan. Ania ti kayatmo a sawen? Agsinakamin iti pagturogan ken ni Lea. Iti kuarto ti pagturoganna. Ket siak, iti salas. Wenno saan, iti kusina. Ania? Nasayaat met ta nadanonka ditoy balayyo, Samuel. Apay kadi, Nanang? Agpayso kadi ti imbaga ni Donna kaniak? Nga ania? Imbaga ti apok a sabali kano metten ti pagturturogam, saan nga iti siledyo ken ni Lea. Agpayso, Nanang. Ay, saanka met ketdi a mapabasol, anakko. Diak kayat a maakaran iti dakes nga aramidna. No saanna pay la nga isardeng ti relasionda iti daydiay a lalaki, adda kenkuanan dayta. Dayawek ti kasta a pangeddengmo, anakko. No sabali laeng dayta, ay, diak ammo no anian ti naaramidna. Nalabes ti pannakapasakitko, Nanang. Ngem diak kayat a makaaramidak iti dakes. Italekko laengen ti amin iti Namarsua. Dayta ti dayawek unay kenka, anakko. Nalawa ti kapanunotam kadagiti kakasta a banag, uray no sikan ti napasaktan. Samuel, umaykan iti siledta. Idiaytan a maturog. Ditoyak lattan kusina a maturog. Saan a bale, nalawa ditoy. Ngem Samuel, ania laengen ti maibaga ti anakta? Ammonan ti amin, Lea. Isu a nasaysayaat no agsinatan iti pagturogan. Diak kayat a mayakarmo kaniak ti kinarugitmo. Nagsakit met ti panagsasaomon, Samuel. Nasaksakit pay ti panangliputmo kaniak. Nalabit. Nabayagen dayta nga aramidmo. Saan a pudno dayta. Saak la mamati kenka no isardengmon nga agkanta a kaduam dagiti kabandaam. Ania? Nalawag ti nangngegmo, Lea. Ne, ti anakko met ti agturong ditoy ayanko. Papa, nasayaat ta nakita Addakayo ditoy kamanggaan. Ne, apay, anak? Ania't mapaspasamak? Intay adagus idiay ospital. Intarayda idiay ni Mama. Ania? Ta apay? Awan met sakitna. Adda kano nangsabuag iti rupana iti asido. Kabayatan ti panagkankantada iti maysa a kasaran. Ania? Asino ti nangsabuag? Diak ammo, Papa. Intayon idiay ospital. Amangan no anian ti napasamak kenkuana. Sige, mapanta ngaruden. Awanen, nadadaelen ti rupak, Samuel. Third degree burn ti napasamak. Agapuanan ti asido. Basolmo met la ti amin, Lea. Dinak koman sidiren. Ammok a basolko. Pagbabbabawiakon ti amin. Ngem idarumko daydiay nga asawa ni Rodel. Nalabes ti inaramidna iti rupak. Awanen, nakaal-alasakon. Uray agimbag, saanen a maisubli pay ti sigud. Saanen. Saankan nga agdarum, Lea. Ta amangan no sika pay ti madaksan. Ngem, Samuel. Denggennak, Lea. Agkalmaka. Ket agpanunotkan iti nasayaat. Denggennak koma, Lea. No kayatmo nga agsayaatta pay. Wen, Samuel, denggenka. Denggenka itan. Basta dinak tallikudan. Saanen nga indarum ni Lea ti babai a nangsabuag iti asido iti rupana, Mr. Lonely. Ket nagsardeng metten daytoy nga agkanta. Ket nagikkat metten iti bandada. Adu met dagiti mangbabbabalaw kaniak, gapu ta saanko nga insina ti asawak, kalpasan ti napasamak. Mababalawda kadi, Mr. Lonely, gapu iti daytoy a pangngeddengko? Toy pagayammo, Samuel. Samuel, pagayamko, saanka a mababalaw. No di ket dayawenka, ta saanmo a pinagturay ti gura ken sakit ti nakemmo iti asawam. Ala, sapay la koma ngarud ta agtultuloyen ti ragsakyo. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Samuel iti probinsia ti La Union. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Marilyn Masedman, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.